Grüß euch, meine Freunde der leichtgesinnten Unterhaltung. Heit widder zum A Way Out Part. Starten mer glei ins Spiel. Britsch is aa widder mit dabei. Ja, servus. So. Los geht's. Los geht's. Letzten Part hammer wo? Abgehaut hammer. Ah ja, geflüchtet sammer. Letzte Part war der anstrengende Teil mit dem Fischfangen. Ja, do wo du di so blöd angestellt hast, ja, das stimmt. Genau, okay. So, you used to work in a bank, huh? Figures. What are you implying? Well, how should I put it? You're kinda uptight. I'd rather be uptight than a loose cannon. Thanks for the compliment. You're welcome. You know what? What? You're actually the first guy who worked in a bank that I've talked to without a gun in my hand. Would you look at that? Schau, wie nett das ist. You're making progress, Leo. Vincent, see that house? Let's check it out. Da sollt ma einbrechen. Ja. Verlassenes Haus is immer gut. So. Okay, schleichen mer uns mal da rein. Geh mal durch. Ah, ganz leise, ganz leise, gell. Ganz fest. Oh, da is einer drin. Oma und der Opa schon im Fernsehen. Oh, schau hier, wir sind im Fernsehen. Ich seh. Oh, geleck, Alter. Oh, shit. Ja, gefährlich, Junge. Das ist ja beim Radio. Don't you worry, honey. Those two fools come around here, they'll get a taste of old Betsy. Die alte Betsy kriegt's mit uns zu tun. Jeder, also ich glaub, wenn ich Waffen hätt, tät ich Betsy nennen. I don't mean it like that, man. I mean, we tied him up. War's nicht der fette alte Sack, der Betsy? We really need to change clothes. We can't walk around like this. I don't like it. It's better to get him out of the house. Wahrscheinlich war's Betsy sei Frau. Barn over there? Yeah. We released the horses. Release the horses. Der pure Wahnsinn, dass du die Scheune siehst. Die is ja ganz klar. Schon, gell? Forced to go get them back. I don't know, man. So. Ich tät Paul überwältigen. Oder wir kriegen sonst mit der Betsy Probleme. Ja, die Betsy, glaub ich, schon ganz a grobi. Ja. Ich bleib bei de Pferdl. Ja, dann bin ich bei dir. Sure, whatever, man. Let's try it. Merci dir. Okay, come on. Come on, boy. Crap. It's locked. Over here. Ich hab schon gehofft, dass wir doch das Paul überwältigen müssen. It's a horse barn, Leo. What else should they have? But still, you sound so sure. I mean, it could also be empty. You hear that? Ja, Pferdl san drin. I do. Kühe san aa da. We can crawl through that barn hatch. Let's find something to climb up there. Gefunden. Ja, ich geh mal da nicht drüber. Gehen wir da rein, ja. Sehr gut. Da können wir, oh ja, Latta, Latta. Da is a Kuh. Da kann ma was machen. Mei, so a liebe Kuh. Couldn't agree more. Oh mein Gott. Ja, so. Oh, da is a Luke. Ah, das hat er gemeint mit der Luke. Ich hab gemeint da vorn. Hey. War ja ganz klar, dass er auf is. Steig mal auf. Bin schon drin. Passt. That was easy. Now where are the horses? Unter dir an die Pferdl, falls du nix gesehen hast. Unter mir? Ja, oder sowas. Ich hab's noch nicht gesehen. Ah, du hast. There are the horses. Ei. I'm not sure about this, but let's release them. Passt, lass ma frei. Wo kommt's raus? One down, two to go. Yep. Freiheit für alle. Alter, wenn wir's reiten kannten. Das wär heftig. Ja, mit dem Pferd. Come on, get moving. Nein, können wir nicht. You're free to leave now. Den Handy abhauen. Schon klar. Das hat ja gut funktioniert. Start moving, damn it. Move it. Wart mal, ich mach halt mal jetzt das Tor auf. Ach so, ja, das kann rein theoretisch e gute Idee sei. So rein zufällig. Auf geht's. Now we just need to scare 'em out of here. Don't you want to be free? Ah, die wollen irgendwie net frei sei. Do schlagen mer's mit dem Reha. Oh, Reha. Nah. Na, mei, darf ma net. What about this? Was ist das? Nah, that's not gonna work. Ja, möcht's net auflassen? Na, das waren ja Außerirdische. Die reißen sie auf. It's locked. Wahrscheinlich müssen wir's erschrecken, oder? Ich hab keine Ahnung. Schon wieder abfackeln. This might be able to scare the horses. Come on. Komm her, komm her runner. Bist du oben, oder? Laffa. Komm her runner. Ich komm oben. Get over here and help me. Schaff's wieder net alloa, hä? Na. Ah, ja, oi. Ja, Betsy ist weg. Oh dear. Die hat er sich in den Arsch geschoben. Come on, let's go. See you later. Ja, rennt's beide davon, das ist gut. See you later, Pompidou. See? I told you. Yeah. Let's just hope these horses keep running. They will. Zum Truck gehen. Jetzt letzten, ja, vorletzten Part, ja, Polizeiauto geklaut, jetzt hat er en Truck geklaut. Magst du ein wenig Rasenmähen, Britsche? Nein, nein, mach ich daheim schon. Oh, oh, oh. Betsy, oder? Nein, net Betsy, aber. Damn, this is a big ass gun. Ein Jagdgewehr. Ui, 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 ich weiß grad was Feines. Ah, shit. Na, Alter, kein Muni. Er nimmt so da. Wieso kann ich den jetzt nicht mitnehmen? Was ist Scheiß. I've never really been a hat man. Vielleicht bin ich der Huttyp. So. Huh. Sheriff. Looks better than expected. Sorry. Looking good, man. Wieso nimmt er den Hut nicht mit? Schau, ich hab einfach das Beutel. Ich hab mein Bart auch nicht gemacht. Hey, Vincent, let's change clothes. Change clothes. Geh mal die Schuhe ziehen von dem fetten Typen. Tschüss. Pfiat di. Ich geh ins Bett dabei. Ja. Ruh di ein wenig aus. If only the cell beds were this comfortable. Ja. Ihr Betsy. Boah. Ist ja geil. Geiler Scheiß, ey. Geiler Scheiß. Ich bin ein richtiger Styler. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt kommt wahrscheinlich außer wieder ein großer Lelek. Was ist das da? Hey, my grandma had one of these. Ja, wow. Der langweiliger Hawaii-Typ, Alter. Meine Ballerina. Geh mal zum Truck. Ja, wo ist denn der? Betsy hat er mitgenommen. Oder hab ich Betsy? Na, du hast safe nicht Betsy. Wo ist denn der Truck, Alter? Das wenn ich wissen. Ich glaub, dass wir wieder voll falsch gingen. Eisen werfen. Ja, mach mal. Der scheiß Truck. What a throw. Ja, du hast vier. Du hast schon vier. Yes. Ach so. Ein Ringer gibt fünf, Hit Pole gibt drei und ein Land in the Viereck gibt's einen. Pass auf, jetzt zeig ich dir, wie's geht. Scheiße, ich kann nicht. Jesus Maria, jetzt hab ich verkackt. God damn it. I'm the champion. Ist das der Truck oder was? Ja, der Truck. Ah, da ist nicht drin. Ah, shit. Ja. Gas canister. Wie viel ist so? How handy. Den müssen wir safe mitnehmen, damit der Truck Sprit hat. Ja, ja, ich hab noch. Wart einmal, schau mal da oben, oder da war das. Da is das Ding, da is a Traktor. Ja. War net die mit Traktor? Na. Get over here and help me with this door. Truck is doch, lass mal, da musst du her, komm her da. Na, andere Seite, links. Der Affe. War auch geil. Ja, jetzt geh halt rauf jetzt, wo ich bin. Oh, ja. Gott, immer so langsam dahin gurgeln da. Bitte da schießen. Du hast kein Gewehr, ich hab schon ein Gewehr. Ja, genau, das is mir ja klar. Hast du nicht. Da is er. Oh my God, it's a piece of junk. Schrottboscher hier. It's not that bad. Ich fahr. What do you mean it's not that bad? Ich kann so gut fahren. Hey, it's even missing a wheel. Nah, I'm sure there's a spare around here somewhere. Ja, die drei Reifen haben wir schon immer fahren können. It's not like we have a choice. Jetzt is das Bildl mit der richtigen Frau an deiner Seite. Da. All right, fine. Das ist leichter Leben oder so, da wo der Bulldog mit dem drei Reifen fährt. Glaub nicht. I bet we can use this to lift the car. We could use this to fasten a new tire. Müssen wir bloß noch einen Reifen finden. Ich halt mal so lang. Passt. Viel Spaß dabei. Ich helf dir so, ha. Hey, there's a tire on the other side of the barn. Du musst wie Omi fahren, glaub ich. Du musst da raufkommen. Ah, warte, ich hau kurz einen Tank voll. Muss ich noch festhalten. Freilich. Komm gleich. All right, the tank is full. What's next? Bin unterwegs. Das kann man vorbei. Jetzt tu ich da mal ein wenig umradeln. Da, das. Nein, nicht da. Genau. Ja, jetzt voll Fury, ja. Schau mal, wie lang du halten kannst. Jetzt voll Fury, bitte. Oh! Jetzt, oh. Oh. Jetzt, oh. Voll Fury jetzt. Und? Na? Gut, ja. Okay, jetzt. Ja. Das war knapp. Ja, oh, da hat er einen. Gehen wir nie weiter. Meistens obi. Passt halt echt, glaub ich. Ja, passt. Ich möcht so mitkommen. Ach, ich jetzt komm. Spring jetzt so, weil du kannst mir am Arsch lecken. Ey! Schau her. Ich bin ein wenig sportlich im Gegensatz zu dir. Passt ohne mich dann auch mitkommen. Ja, natürlich. Das ist ganz klar, also. Reifen anbringen. All right. Now it's attached. We just need to find a lug wrench to fasten it. Hab ich schon hergerichtet, das Radkreuz. Bei der Ohim. Wo ist der Drehmomentschlüssel? Ja, drei Schrauben gezogen, gell? Now we need something to lift up the pickup to remove the support. Ich heb an und du tust den Holzklotz da aus der rechten Seite. Die Batterie hat keinen Saft. Sie fix. Tu mir den Holzklotz aus der rechten Seite. Ja, warte, warte, komm schon. Auf was für Seiten? Rechte, andere Seite. Ja. Warte, ja, ups, wieder raus. Kurz runterlassen. Now we can roll it at least. Müssen wir jetzt anschieben, oder was? Jetzt, ey, Spätzle. Ja. Schleicht jetzt. Ich schieb vor. Ich mag fahren. Jetzt geh weg jetzt, ja. Du. Ja, dann fahr. Ja. Da. Du hast schon Polizeiauto fahren dürfen. Schieb aber an. Ich schieb schon. Ja, schieb. Ja. Druck halt jetzt was, hä? Ja, ich druck schon. Ja, ja. Jetzt, musst du jetzt verarschen, oder was? jetzt des? Jetzt schieb halt an. Ja, ey. Whoa, whoa, whoa! What happened? Wow. Super, jetzt rauslassen. Did you let go? Whatever. Let's go get it. Haben wir nochmal Glück gehabt. Ja. Aber wie bringen die scheiß Batterie zum Laufen? Die wird immer noch net gehen. Ah! Jumper cables. Perfect. Kurz schließen. Warte. Kurz schließen. Jumper cables. Perfect. Let's pop the hood and try them. Ja, ganz zufällig is des Auto da runnergerollt und direkt schön vorm Bulldog gestimmelt. Vor allem beim Bulldog vorne is ja natürlich immer schon so ein Ja, genau. Kabel drin. Jetzt probier mal. Oh, shit. Jawohl. It actually worked, this piece of junk. Super. Yeah, I told you so. Die Alten laufen immer noch die Pferdl hinterher. Did, but still, Genau. I was in doubt. Und unser neuer Truck schnurrt wie ein Kätzchen. Sometimes you just gotta have a little faith in things, Leo. Faith, huh? Yeah. Well, let's get out of here. Hau mal ab. Yes? No, Ja, doch wieder im Haus. It was a while ago. We need your help now, officer. Was macht der Opa da? Okay, hurry up, please. Der lädt sei Betsy noch. Absolutely. Thank you. Are the police on their way yet? Yes, they'll be here any minute. Oh, Okay. Oh, nein, I'll go take care of 'em. No, just stay here. It's all right. Just wait here. I'll be fine. Filthy scum! Oh shit! Take cover! Oh, jetzt wird's eng. You're gonna pay for this! Come on, let's go! Yeah. You drive! Come on, come on! Ja, die darf fahren. Ja, schau, da schau her. Come on! Go, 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 go! Ja, gib halt mal mehr Gas. Ja, ich muss jetzt erst mal aus dem Hof raus. Wie ein Rowdy bin ich da durchgefahren, hast du das gesehen? Ah, Rowdy. Die darfst fahren. Hey, Mason! We got cops coming! Step on it! Gib schon Gas. Ja, schneller, schneller. Get this piece of shit going faster! Just sit down, Leo. You're gonna fall off. Das ist Liebe. Here we go! Ja, freilich. Jawohl! Woo! Geil! Hold on back there. Oh, das ist geil. Oh, das war schon, Alter, hallo? Ja, erste ist down. Zweite weg. Passt. Warte. Jetzt. Und der dritte, er lebt noch. Jetzt sind sie weg. Oh nein, da kommt wieder einer. Ist weg. Oh. Komm mal schneller, geht das nicht Ja, schneller, geht oder nicht schneller, die Dreckskarre. Da kommen schon wieder, da kommen 5000. Aber jetzt auch so Sterne wie im GTA, oder was? Bringt zwar einen Fahrer um, aber die fahren immer nur weiter. Ich weiß nicht, wie die das machen. Gib Gas, die nächsten kommen schon wieder. Ja. Straßensperre. Ja, hab ich auch gesehen. Mach mir was! Ja, ich kill doch schon einen nach dem anderen. Betsy 2.0 da. Boah, fahr, gib Gas! Ja, ey, Offroad! Hey! Jetzt schwing dich auf, Bub! Bin schon wieder oben, ist schon wieder zu. Passt. Schön Offroad fahren. Komm, links, links, links! Nein, ich bin jetzt rechts hier. Yeah! Aber ja, passt schon dabei. Und jetzt ein kleiner Sprung. Ja, es klebt hinter uns! Kann nichts machen! Jetzt haben wir noch einen Tunnel durch. Tunnel waren immer gut. Hoppla, hoppla, nächsten. Alter! Nur einen, nur einen. Es gibt Gas. Ja. Oh. Nächsten. Ersten Rest über uns. Ja! Ja, komm jetzt! Ja! Ja, na! Ja, ja, scheiß NPCs da! Kann nicht mehr machen als die ganzen. Ja, ich fahr schon, ich fahr schon, ich fahr schon. War aber knapp da, die Sache. Das war richtig close. Da kommt schon wieder einer. Gib mal Gas, die sind viel schneller wie mir. Geht ja nicht. Geht ja nicht. Schon ist auch. Ey, ruhig, Bruder. Hast schon mal das Auto durchgeschaut, da kannst du kein Gas geben. Ich muss nachladen, ich muss nachladen. Zwei Autos sind tot. Ja, die bappen so hinter uns. Ja, Alter. Jetzt! Jawohl, zweiten, nein, Alter. Von links, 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 jetzt links, bisschen links. Ich spring da runter. Oh, oh, Slow Motion, da schau her. Eine gewandte Sache. Wie so Sandstocher umfallen da jetzt. Alter! Geht ab! Rechts neben uns gleich. Bestimmt. Okay, sie san langsam. Aber abgehängt hammer se net. Ah, die waren scheiße. Scheiße, jetzt mir kommen aa noch genau drüber. Jetzt müssen wir gleich rennen. Ja. Müssen sich da ein paar Fisch angeln oder so. Stay where you are. Raus, lauf! Lauf, Britscher! Lauf, Bergi! Los! Lauf! Die Frage, wo wir hin müssen. Ah, zum Boot. Scheiße, ja, ich komm net weiter! Einfach. Ja. Auf geht's, auf geht's, Britscher! Stirb, oh! Stirb, oh! Stirb, oh! Stirb! Die kommen! Ja, stirb, oh! Da sitzt wieder einige, du! Bruder, um dein Leben! So. Schöner Abspann. Aber es waren schon wieder 20 Minuten. Ja. Wie es weitergeht. Das war mal ein schöner Part. Aber schauen wir, wie es weitergeht beim nächsten Mal, gell? Sehen wir uns dann am Montag um 12. Danke fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, Daumen drücken. Daumen drücken, Kommentar schreiben. Keine Pflicht, aber uns tät's freuen. Also, Servus von meiner Seite aus. Habe die Ehre.